Mi ta akinan hunto cu señor Edgar Vrolijk, presidente di Parlamento, señor Hendrik Tevreden, miembro di Parlamento. Awe nos a bin pa mira e proyectonan cu Pius ta bezig cune di innovacion. Pius ta un di e scolnan cu a gana un proyecto den e e ya e proyecto di Edutech y awe nos a bin pa wak kico ta locual cu boso a gana. Awe nos a bishita Pius de Tiende School pa mira kiko ta lokual e proyekto ku nan a gana ku Edutech ta enserá eksaktamente. Nan a logra den e proyekto akinanan pa haya shete e-boards pa e klasnan i danki na e sosten ku nan a haya di web nan a kompletá e nuebenan ku ta tin mester pa ful e skol i nos por a mira kon e dosentenan ta traha kuné. I kon e alumnonan tambe ta traha kuné. Mi ta hopi impreshoná di tur loke ku Pius ta bin ta hasiendo, no solamente ku Edutech, pasobra Pius ta invertiendo den inovashon den enseñansa di hopi promé kaba i ta partisipá na proyekto, hopi aktivo na proyektonan por ehèmpel Erasmus, pero tur proyekto di inovashon ku pasa mi ta weta ku Pius ta partisipá i bèrdat bo ta weta e resultadonan hopi bunita kinan na skol. Alumnonan ta sumamente kontento, maestronan ta sumamente kontento, algun por ta tin mas tempu nesesidat pa adaptá ku otro, pero tur ta traha ku e mesun entusiasmo i prinsipalmente tur esaki den bienestar di e muchanan. Mi ta gradisí na Juffrouw Sheila i na henter e kuerpo di dosente di maestro kinan na Pius de Tiende, na mayornan, na alumnonan i mi ta spera bèrdat ku nos por mira esaki tambe den e resultadonan di e muchanan. Bo ta weten ku e muchanan ta hopi mas entusiasmá, hopi mas envolví i ohalá ku esaki tradusí su mes tambe den resultadonan hopi mas stabil pa nos muchanan.